ជាដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាតទៅ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ parisuddhaṃ. Āyasmanto ārocettha pātimokkhaṃ uddisessāmi, tassapeva santaṃ sādhukaṃ suṇoma manasi karoma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā taṇhe bhavitabbaṃ, taṇhe bhavena kho panāyasmanti paccekabuddhassa veyyākaraṇaṃ hoti. Evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne sāramaṇo santaṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādo sā hoti. Sampajānamusāvādo antarāyiko dhammo vuttā bhagavatā. Tasmā sāramaṇena bhikkhunā āpannena visuddhibhikkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhunā sikkhāsājīvasamāpanno apaccakkhāya anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā atinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe attinnādānareccānu coraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corasi pālusiṃ ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu saciṃ manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa, kantehīminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitaṃ pariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanasamyodānaṃ careyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhibhikkhu evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchamusā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmanti pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccattha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sacetanikasokavisuddhe aññatra sopanantasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu atinno dukkhahetukaṃ vinassantaṃ kāyasaṅsaggasamāpaccayaṃ aṭṭhagīhaṃ ve vaṇṇagīhaṃ ve aññatarassa ve aññatarassa ve aṅgassa parāmasa na saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu attanavippariṇa tena ca tena me dukkhamatu dullahe vicahe abhisseyya yathāthaṃ yuveyuvaṭaṃ methunūpasañhitahi saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu attanavippariṇa tena ca tena me dukkhamassa santike attakāmaparicariyā yāva nābhisseyya etattakaṃ bhagini paricareyya na yameti sasīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasañhitena saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya attheyya ve purisamatthaṃ purisassa ve atthematthañceyyattane ve cerattane ve antamasotaṃ khaṇikāyapi saṅkheti sesā. Pana bhikkhu na kuleṃ kareyya mānena assāmikaṃ attuddesappamāṇādhikākāritabbe tadriṭṭhā pamāṇādhikassa dvidasa vidatthiyā suggatā vidatthiyā tiriyaṃ sotantara bhikkhu abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ. Ārabbha saparikkamanaṃ sārabbhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparikkamane saññācikāya kuleṃ kareyya bhikkhave anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ ve attakāmeyya saṅkheti sesā. Mahallakaṃ pana bhikkhu na vihāraṃ kareyya mānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhu abhinetabbo vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ. Ārabbha saparikkamanaṃ sārabbhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kareyya bhikkhave anabhineyya vatthudesanāya saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadūsaṃ āpattito amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva niyamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato appaṃ samanuggāheyya māno ve asamanuggāheyya māno ve amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu catusampātthāti saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadūsaṃ āpattito aññabhikkheyya adhikaraṇassa kañci disā lesamattaṃ upādeyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appaṃ niyamānaṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samayena samanuggāheyya māno ve asamanuggāheyya māno ve aññabhikkheyyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci disā lesamattā upādanno bhikkhu catusampātthāti saṅkheti sesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa parakkameyya bhedaṃ nāssa vadanikaṃ ve adhikaraṇasamathiyā paggayhatatheyya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āyasmā samaggassa saṅghassa bhedeyya parakkame bhedaṃ nāssa vadanikaṃ ve adhikaraṇasamathiyā paggayha aṭṭhase sammetaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyā samanuppāsetabbo tassa paṭinissaggeyya yāva tatiyañca sacceyyaṃ iccedaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyya saṅkheti sesā. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhu hoti anuvattakavaggavetikā ekave dvevattaveti. Evaṃ vadeyyo me āyasmanto etaṃ bhikkhu kañci avacattadhammaveti ce so bhikkhu vinayyaveti ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādeyya vohārati ce neti no bhiyessati amhākampi taṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassa vacanīyā me āyasmanto evaṃ avacuttha na ce so bhikkhu dhammaveti na ce so bhikkhu vinayyaveti me āyasmantānampi saṅghabbhedo ruccattha sammetāyasmantānaṃ saṅghena samaggā hohi. Saṅgho sammodamāno avivaddhamāno eko te sabbaso viharattīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāva tatiyā samanuppesetabbe tassa paṭinissaggeyya. Yāva tatiyañca samanuppesayamānā taṃ paṭinissacceyyaṃ. Iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyyuṃ saṅghe disesa. Bhikkhū paneva duppaccajite kahanti uddissa pariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti. Pimaṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve. Ahaṃ pāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve. Veramatāyasmanto mama vacane yadi so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ ākāse vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadethu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ saṃvatteyya tassa bhikkhave tappariyassāyati. Taṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samanuppesetabbo tassa paṭinissaggeyya. Yāva tatiyañca samanuppesayamāno taṃ paṭinissacceyya. Iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyya saṅghe disesa. Bhikkhū paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kulādosakapāpā samācārā, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca tena tutthāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi vacanīyo: Āyasmato kulādosakapāpā samācārā, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca yasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamatāyasmā imamhā āvāsā haranti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā evaṃ avacanā ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino āyasmā kho kulādosakapāpā samācārā, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca kulāni ca yasmatā tutthāni dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamatāyasmā imamhā āvāsā haranti ityavesenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samanuppesetabbo tassa paṭinissaggeyya. Yāva tatiyañca samanuppesayamāno taṃ paṭinissacceyyaṃ. Iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyya saṅghe disesa. Udetaṃ kho āyasmato therassa saṅghe disesa dhammena vā paṭhamāpattikā cattāro yāva tatiyā kāyesaṃ bhikkhū aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā yāvatihañcānaṃ paṭicchāti ṭhitavatiha tena bhikkhunā āgamā parivattabbaṃ parivattaparivāsena bhikkhunā. Uttarañca rattaṃ bhikkhū menattāya paṭipajjitabbañca na menattā bhikkhū yattha seyya vīsatikuṇo bhikkhusaṅgho tattha so bhikkhu abbhetabbo ekenapi ce ūno vīsatikuṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya so ca bhikkhu anabbhito ce ca bhikkhū gilāheyyaṃ tattha samiyance tatthāyasmante pucchāmi kaccattha pārisuddhī. Dutiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhī. Tatiyampi pucchāmi kaccattha pārisuddhī. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Saṅghe diseso tesaṃ unnatthetaṃ. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mattugāmena saddhaṃ ekaṃ ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammane nisajjaṃ kappeyya dhammena saddheyyavacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vateyya pārājikena vā saṅghe disesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭicchannaṃ vā nūtanaṃ dhammānaṃ aññatarena kare paritabbo pārājikena ve saṅghetisesena ve pācittiyena ve yena ve sā sattayavacasā upāsakā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato, na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nirakkhamanīyaṃ, alajjako hoti middhukkhemattudurlāhi vicahe abhiseṭṭho. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane middhukkhemena saddhaṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamena sattayavacasā upāsikā disvā dvānadhammenaṃ aññatarena vadeyya, saṅghetisesena ve pācittiyena ve nisajjaṃ bhikkhu parichinnameno dvānadhammenaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghetisesena ve pācittiyena ve yena ve sā sattayavacasā upāsakā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante bojjhaṅgikā ca taparisuddhi, dutiyampi bojjhaṅgikā ca taparisuddhi, tatiyampi bojjhaṅgikā ca taparisuddhi, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyato tesaṃ niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitā cevāyasmaṃ bhikkhunā ubbhatasmaṃ kaṭhinetthāya sahaparamaṃ atirekacīvarādhiritappaṃ taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitā cevāyasmaṃ bhikkhunā ubbhatasmaṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyyaṃ aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitā cevāyasmaṃ bhikkhunā ubbhatasmaṃ kaṭhine ekarattampi bhikkhuno paneva akāle cīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā gabbhameva kāretabbaṃ, no ce saparipūreme saparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ. Puna saparipūreyya sattiyā paccaseyya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya sattiyampi paccaseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ duvyapeyya ve rajāpeyya ve akālapeyya ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hattacīvaraṃ pariggaṇheyya aññatra pārivaṭṭakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ ve gahapatānaṃ ve cīvaraṃ viyyāpeyya aññatra samayaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo acchine cīvaro vihoti bhikkhunā tacīvaro viheyyaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati ve gahapatāne ve bahūhi cīvarehi apihatthaṃ pavāreyya santarottaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sādhitabbaṃ. Tato ce uttariṃ sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ uddissa aññātakassa gahapatissa ve gahapatānāya ve cīvaraṃ cetāpanaṃ upagataṃ hoti iminā cīvaraṃ cetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā attanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaraṃ cetāpanena evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyeyya taṃ upādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ uddissa uppannānaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ ve gahapatānīnaṃ ve paccekacīvaracetāpanaṃ hoti imehi mayaṃ paccekacīvarāni paccekacīvarāni cetāpetvā attanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ ve evarūpaṃ ve cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekenāti kalyāṇakamyeyya taṃ upādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ uddissa ricco ve riccobhukko ve brāhmaṇo ve gahapatiko ve dutena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā Taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaraṃ cetāpanaṃ aggaṇhaṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetapananti. Tena bhikkhunā sādhutā evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetapanā paṭiggaṇhāmi, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāmi kālena kappiyaṃ. Tisso ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto kaci veyyāvaccaṃ karoti cīvaradikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāraṃ niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā. Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakāro. Tisso ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisisaññatto, so mayhaṃ upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena, taṃ ācatissatiti. Cīvaradikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ coditabbo saritabbo: Attho me āvuso cīvarena dvattikkhattuṃ codiyamhi no sariyamhi no, taṃ cīvaraṃ abhinabhāteyyaṃ. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinabhāteyyaṃ, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuṃ paramaṃ taṇhibhūtena uddissa ṭhatabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuṃ paramaṃ taṇhibhūtā uddissa ṭhatiyamhi no, taṃ cīvaraṃ abhinabhāteyyaṃ. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinabhāteyyaṃ, tato ce uttariṃ vāyāmamhi no, taṃ cīvaraṃ abhinabhāteyyaṃ. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinabhāteyyaṃ, yatassa cīvaracetāpanaṃ aggaṇhaṃ, tattha samaṃvikatabbaṃ, dūto vā pahītabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnantaṃ, tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupādeyyaṃ, cantāyasmanto sakameva sakaṃ vināsati, ayaṃ tattha samīciṃ. Cīvaravanto upaddhamā. Yo pana bhikkhu kosiyamhi sakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ elakalomena santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kāreyyam pheṇena dvebhi suddhakāḷakānaṃ elakalomenaṃ ādittabbe, tatiyaṃ uddittānaṃ catutthaṃ gocarayānaṃ anatti. Ce bhikkhu dvebhi suddhakāḷakānaṃ elakalomenaṃ gocarayānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbassa niddiritabbaṃ orena ce janavasanatthaṃ santhataṃ visajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana kāriyamānena purāṇasanthatassa mantassugata vigatī āditabbā uppannakaraṇāya anatti. Ce bhikkhu purāṇasanthatassa samantassugata vigatā navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adinnamakkaparipāṇassa elakalomena upaccayo ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahitabbāni, paṭiggahetvā te yojanaparamaṃ sahatthā haritabbāni, asante harake, tato ce uttariṃ hareyya, asante pahārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomena dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vicaṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu citrarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sattiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakarūpiyā saṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakāyavākāyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavako dutiyo uddissaha paramaṃ atirekapatto ṭhāretabbo, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sabbato bhikkhu parisāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhu parisāya tattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno pāṭitabbo, ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabbo, te ayaṃ tattha samīciṃ. Yāni kho pana tāni kalyāṇānaṃ bhikkhūnaṃ parisāya niyatī bhesajjāni, nissayanti. Tassaṃ nava nirantaramadhupanītaṃ tāni paṭiggahetvā sattā paramasanniṭṭhikārakkhaṃ paribhuñjitabbāni. Taṃ attakāmaya nisakkiyaṃ pācittiyaṃ. Vissajissa kamaṇḍante cīvaraṃ pariyesittabbaṃ. Atha missajissa kamaṇḍante katvā nivesetabbaṃ. Urinne ce missajissa kamaṇḍante vassikassa dīghacīvaraṃ pariyeseyya. Urinnattha missajissa kamaṇḍante pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusassamaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano ācanteyya ve ācantabbayya ve nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ sutaviññapetvā cīvaraṃ viññāpeyya nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa aññātakassa gahapatissa gahapatā nivedantavayehi cīvaraṃ cheyyapeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tanupasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya. Sādhu vata maṃ. Itihaṃ kho āvuso cīvaramaṃ uddissa veyyāti. Āyatañca karotha vuṭṭhitañca āpetañca suvittañca suppavāyitañca suvilikhitañca suvitacchitañca karotha. Appeva neva mayampi āyasmantānaṃ kiñci mataṃ anupādāyeyyanti. Evañca so bhikkhu vatvā nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahāni kataṃ kate kate māse paṇāma bhikkhunā paneva accakacīvaraṃ uppajjeyya. Accakamaññena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā yeva cīvarakālasamayo nikkhipitabbaṃ. Tato ce uttaraṃ nikkhipeyya nissakkiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhakā puṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsakasammatāni sampādabbeyyāni. Tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhunā kaccittha vā paccayo senacīvarena vipavasā, yassārattā paramatthena bhikkhunā tena cīvarena vipavasitabbaṃ. Tato ce uttaraṃ vipavaseyya nissaggabhikkhusammatiyā nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇasaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tassa nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Tumhe atthāyasmante pucchāmi kaccittha pārisuddhi? Dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhi? Tatiyampi pucchāmi pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nissakkiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyaṃ. Tumhe uddesaṃ āgacchante. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ piṭakaṭṭhadhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattasahassāya kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahassāya kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañño aññatra viññuñña purisāvakahīnā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattaṃ anupasampannassaṃ āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu baddhā vā gaṇheyya vā gaṇhapeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Vihesake pācittiyaṃ. Uyyāpanake gilānake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhiyyaṃ vā kocchaṃ vā santhārapetvā vā taṃ pakkamanto neva uttāreyya naṃ uttārapeyya anāpucchaṃ vikkaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre taṃ pakkamattā, nevaṃ uṭṭhārapeyyā, uṭṭhārapeyyā, anāpuccaṃ vikicceyya, paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre ciṇṇuppubhūpagataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyathāpeyya ca sā sabbito etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṅghe anattamanā saṅghike vihāre nakkhatteyya ve nakkhattapeyyā ve paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre āhaccaparikkhāmañca ve petaṃ ve abhinisīdeyya ve abhinipajjeyya ve paccatteyyaṃ. Mehalaka pana bhikkhunā yāva dvārakassa ekalatthappānāya ālokasandhiparikkhāmāya atthaṭṭhatabbe, tato ce uttaraṃ appaharite petaṃ atthaṭṭhaheyya paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇasampāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ ve mattikaṃ ve sañceyya ve sañcāpeyya ve dutiyā. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhu niyaṃ āvatteyya paccatteyyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhu niyaṃ āvatteyya. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhu niyaṃ āvatteyya aññatra samaye paccatteyyaṃ. Tatthāyaṃ samayo kalyāṇo hoti. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyaṃ āvattantīti paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivāṭikā paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya ve sappapeyya ve paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu paripajjeyya antamaso gimantaraṃpi aññatra samaye paccatteyyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti meghosāsakhasammatasā piṇḍapeyyo. Bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekanevaṃ abhirūheyya uddhaṃgamanaṃ ve adhogamanaṃ ve aññatra tirayātrāya paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ bhikkhunīparipacittaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gahe samārambhe paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu raho nisajjaṃ kappeyya paccatteyyaṃ. Āvattheva kho tatiyo. Tato ce uttaraṃ bhuñjeyya paccatteyyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samaye paccatteyyaṃ. Tatthāyaṃ samayo kalyāṇasamayo cīvaradānasamayo samayo nevabhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhūtasamayo ayattattasamayo. Tatthāyaṃ samayo kalyāṇasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayattattasamayo. Bhikkhu paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya aggaṅgamanena bhikkhunā piṇḍapātapūrā paṭiggahetabbe. Tato ce uttaraṃ piṇḍapātapūrā paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ ayattattasamaye. Yo pana bhikkhu khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavaṃ pavāritaṃ anantarattena khādanīyena vā bhojanīyena vā khātavyo bhoktavyo cinnaṃ asaddhāno bhikkhupi bhūtatvaṃ paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyo vā bhojanīyo vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paccatteyyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyo vā bhojanīyo vā khādeyya vā bhuñjeyya vā seyyathe, tasāpi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ mañjamasaṃ gilānatīti. Yo pana bhikkhu evarūpo nippaṇḍitabhojane agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya. Yo pana bhikkhu attanamukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakatontabhāṇaṃ paccatteyyaṃ. bhikkhu acalakassa vipparipaccekassa vipparipaccekāyavissāyathāgatāneyya vippabhojaneyyaṃ vitateyya pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ ehāvussa kammaṃ vinikaṃ vippaneyya pavisessāmi sitassa ṭhipetvā ve aṭṭhipetvā ve uyyojeyya kiccāvuso vippaso hoti ekagasmiṃ katavinissacce vippaso hoti te paccayaṃ karitvā aneyyaṃ pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja niseyya kappeyya pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu middhugimhine Yo pana bhikkhu middhugimhine saddhiṃ eko ekāya raho nisajja kappeyya pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu nimontittassa puttassa mānasam taṃ bhikkhuṃ anabhujja pure bhottave pacchā bhottave kule sucarataṃ appaccayaṃ aññatasamayo pañcateyyaṃ. Tattha yaṃ samayo cīvaradanena samayo tattha samayo āgiriṇena bhikkhunā cātumahasapaccayo pavāraṇassatitapi aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya tato ce uttarissati ceyya pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttasena dasanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayaṃ pañcateyyaṃ. Seyyathā tassa bhikkhuno koci paccayo senāgamanāya dverakaṃ tena bhikkhunā senāya vasetabbaṃ tato ce uttaraṃ vaseyyā pañcateyyaṃ. Dverakaṃ terakaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyyuttikaṃ ve balakaṃ ve senavyūhānaṃ ve anekadasanaṃ ve gaccheyya pañcateyyaṃ. Acalakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pañcateyyaṃ. Aṅgulipattatake pañcateyyaṃ. Udake hasadhamme pañcateyyaṃ. Anantare pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu Yo pana bhikkhu āgiriṇo visayune bhikkhu cutassa mataheyyo ve samatihappeyyo ve aññatra tathārūpapaccayo pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu orinathamme sanehāyeyye aññatra samayo pañcateyyaṃ. Tattha yaṃ samayo icce aṭṭhateyyaṃ yassa uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo adinnagamannasamayo vitavuttisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralēpena tiṇṇannubhāṇa karaṇānaṃ aññataraṃ tabbaṃ nīlaṃ ve kaṭṭhamaṃ ve samaṃ ve anaticce bhikkhu tiṇṇannubhāṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbhāṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ve bhikkhuniyā ve mānāya ve sāmaṇerassa ve sāmaṇeriyā ve paribhuñjeyya pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisetanaṃ ve sūcigharaṃ ve kāyapadhānaṃ ve apanidheyya ve apanidheppeyya ve antamaso hassapekkhāpi pañcateyyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu saccañca pāṇaṃ jīvitaṃ paribhuñjeyya pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakkameyyaṃ okkadeyya pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa cinnaṃ tuddūlaṃ appattaṃ paṭicchādeyya pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ ūnavissativassaṃ te ca bhikkhu girāhā etaṃ tasmaṃ pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu cinnaṃ theyyasaddhena saddhaṃ saṃvidheyya ekaddhenamekaṃ padīpaccayo antamaso gimhāntarampi pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu middhugimhine antamaso gimhāntarampi pañcateyyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammadesitaṃ ācikkhami yathā yeme antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo me āyasmā evaṃ avaca me bhagavantaṃ abhicchakkhānehi sādhu bhagavato abhikkhānehi bhagave evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā. bhikkhu bhikkhuṃ evaññamena pāṇeyya, so bhikkhu bhikkhuṃ kusalaṃ. Saddhiṃ sambhuñjeyya, saṃvasseyya, Ajjanimiyā me antarāyikā dhammī vuttā bhikkhu vuttante padese vuttā antarāyāya evamassa vacanīyo me āvuso samaṇo tissa na ca bhagavantaṃ appeccakho na hosathu bhagavato bhikkhave evaṃ vateyya anekapariyāyena samaṇo tissa. Tissa bhikkhu evaṃ so samaṇo tissa bhikkhu evamassa vacanīyo ajjatake appaṭisetabbo yampi ca ye samaṇo tissa labhante bhikkhu saddhiṃ dvirattā tirattā sahassāya sabbe naṭṭhe ca labhere vinassati. Yo pana bhikkhu yena tattha nissittaṃ sahavisayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇakavyaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhuhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade dharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sakkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tattha samīciṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya kappānīmehi khuddanukhuddakehi sakkhamāne virikhāya saṃvattitaṃ sikkhāpadaṃ vivaṇṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamassa pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya etena ve kho ahaṃ jānāmi ayampi keraddhammo suttāgato pariyāpanno ca bhikkhu bhikkhu ciniyo nisanna pubbaṃ iminā bhikkhunā dvattikkhatto pātimokkhe uddissamāne kho pana bhikkhu bhiyyo tena ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti attheyya ca tattha āpataṃ āpanno tañca yathābhummukkharitabbo uttarañca samāho āropitabbo tasseti. Uddissamāne na sādhukaṃ adhikatvā manasikarosīti itaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhu sakuppito anattamano pahāraṃ dadeyya. Yo pana bhikkhu bhikkhu sakuppito anattamano talasattakaṃ uggaḷeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgīti sesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhu sasajjañca kukkuccaṃ upaddaheyya etassamuhuttampi karitvā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ phuṇacetanaṃ kalahacetanaṃ naṃ ime bhaṇe santi taṃ sasāmīti. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā saṅgheyyaṇa dhammānapacceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinayagāthāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanappakameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā paccakkheyyaṇa dhammaṃ āpajjeyya yathāsādhu taṃ pariṇāmati pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyasamatthipi sattassa anukkhaṇḍaraccake anukkhaṇḍarattanake pubbe aparisaṃvādito antakalāpaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ ve ratanasammataṃ ve aññatra ācarāmi ve āca Osathaṃ ve ogaṇheyyaṃ ve ogaṇhapeyyaṃ ve pācittiyaṃ. Ratanaṃ ve pana bhikkhu naratanasammataṃ ve ajjhārāme ve ajjhāvasate ve uggahetvā ve uggahapetvā ve nikkhipitabbañca samārissatīti. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchaṃ vikalīkimaṃ paviseyya aññatra tathārūpaṃ accāyikaṃ karaṇīyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhamayaṃ ve ardhamayaṃ ve vesannamayaṃ ve sūcigharaṃ kārāpeyya petānakaṃ pācittiyaṃ. Na vā pana bhikkhu nāmañca ve petaṃ ve kariyamānena hatthuṃ kulapattādikaṃ karitabbaṃ haranīyaṃ taṃ attakāmeyya tattha cetanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ ve petaṃ ve taṇhañca kārāpeyya uddanaḷḷhakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhu na kariyamānena pamāṇikaṃ karitabbaṃ tatretaṃ pamāṇantikassa dveviddho tiyāsaṅkhātā vigatiyā tiriyañca tiṭṭhañcassa vigatitaṃ attakāmeyyato cetanakaṃ pācittiyaṃ. Kuṇḍūpādāyattha pana bhikkhu na kariyamānena pamāṇikaṃ karitabbaṃ tatretaṃ pamāṇantikassa catassaviddho tiyāsaṅkhātā vigatiyā tiriyañca vigatiyā taṃ attakāmeyyato cetanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṇakaṃ pana bhikkhu na kariyamānena pamāṇikaṃ karitabbaṃ tatretaṃ pamāṇantikassa chaviddho tiyāsaṅkhātā vigatiyā tiriyaṃ āṭānāṭiyā taṃ attakāmeyyato cetanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sukkaṭacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ ve cetanakaṃ pācittiyaṃ. Tatretaṃ sukkaṭasukkaṭacīvarappamāṇantikassa navavidho tiyāsaṅkhātā vigatiyā tiriyañca vigatiyā. Itaṃ sukkaṭasukkaṭacīvarappamāṇaṃ ratanaṃ va kho navamahaṃ uddiṭṭhako āyasmato dvenāvuti pācittiyadhamme. Tatthāyasmanto pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā uttarakāraṃ pavatteyya hatthato khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve saṅghaṭṭhapāṭikahitvā khādeyya ve bhuñjeyya ve pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusadhammaṃ apaccaṃ asappāyaṃ paridesanīyaṃ sammāpaṭidesamāti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti tatra cesa bhikkhunī uposatha punaruppaṭṭhitā hoti. Idaṃ udānaṃ te tathetahi bhikkhūhi sabbhikkhūnīyā pasatthetabbī apassaṅkatavyapikkhenī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapace bhikkhuno na pāṭipaseyyathaṃ bhikkhūnaṃ apasatthetaṃ apassaṅkatavyapikkhenī yāva bhikkhū bhuñjantīti pāṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi girihaṃ apaccaṃ asappāyaṃ paridesanīyaṃ taṃ pāṭidesamāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusadhammaṃ apaccaṃ asappāyaṃ paridesanīyaṃ taṃ pāṭidesamāti. Yāni kho pana tāni senāsanāni sasaṅghasammatāni sappaṭipayyāni yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe aparisaṃvasitaṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve ācārāme saṅghaṭṭhapāṭikahitvā pāṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusadhammaṃ apaccaṃ asappāyaṃ paridesanīyaṃ taṃ pāṭidesamāti. Uddiṭṭhā kho tatthāyasmanto pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto pañcasatatisaṅkhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍala Karaṇī visesamete sakkā. Karaṇīyapāramaṇḍalaṃ parūpesamete sakkā. Karaṇīyasappaṭichānā antaraghare gamissanti sakkā. Karaṇīyasappaṭichānā antaraghare nisīdissamete sakkā. Karaṇīyasusaṃvuto antaraghare gamissamete sakkā. Karaṇīyasusaṃvuto Karaṇīyaṃ oghaticakkho antaraghare gamissamete sakkā. Karaṇīyaṃ oghaticakkho antaraghare nisīdissamete sakkā. Karaṇīyaṃ nioghatikāraṃ antaraghare gamissamete sakkā. Karaṇīyaṃ nioghatikāraṃ Karaṇīyapāramaṇḍalavaggo paṭhamo naujjaggikāraṃ antaraghare gamissamete sakkā. Karaṇīyaṃ naujjaggikāraṃ antaraghare appasatto antaraghare gamissamete sakkā. Karaṇīyaṃ appasatto antaraghare nisīdissamete sakkā. Karaṇīyaṃ nikāyapaccālakaṃ antaraghare nisīdissamete sakkā. Karaṇīyaṃ nibahupaccālakaṃ antaraghare gamissamete sakkā. Karaṇīyaṃ nibahupaccālakaṃ antaraghare nisīdissamete sakkā. Karaṇīyaṃ nisesapaccālakaṃ antaraghare nisesapaccālakaṃ antaraghare nisīdissamete sakkā. Karaṇīyaṃ ujjaggikāravaggo dutiyo nikkampagato antaraghare gamissamete sakkā. Karaṇīyaṃ nikkampagato antaraghare nisīdissamete sakkā. Karaṇīyaṃ niukuṇḍito antaraghare gamissamete sakkā. Karaṇīyaṃ dissamete sakkā. Karaṇīyaṃ antaraghare gamissamete sakkā. Karaṇīyaṃ nipallattikāyaṃ antaraghare nisīdissamete sakkā. Karaṇīyaṃ chabbisadesaropasakkaccaṃ sakkā. Karaṇīyaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahesamete sakkā. Karaṇīyaṃ samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahesamete sakkā. Karaṇīyaṃ samatthattakkaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahesamete sakkā. Karaṇīyaṃ kampaggavaggo tatiyo pādasaññe piṇḍapātaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ sapadīnaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjisa Karaṇīyaṃ nidduppagatamādittaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ nissūpaṃ vibyañjanaṃ vyuṭṭhānena paṭicca tasmiṃ bhayūgamayataṃ. Karaṇīyaṃ nissūpaṃ vyuṭṭhānaṃ ve agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñji Karaṇīyaṃ niujjhānasaññe parisaṃpātaṃ ālokesamete sakkā. Karaṇīyaṃ niddhimahataṃ kabaḷaṃ karissa laṃ ālopaṃ karissamete sakkā. Karaṇīyaṃ sakkaccavaggo catuttho nānāhati kabaḷe mukhadvāraṃ vivarassamete sakkā. Mukhena byāharassamete sakkā. Karaṇīyaṃ nipaṇḍukhepakaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ nikabaḷāvacchedakaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ mete sakkā. Karaṇīyaṃ nahatthānudhūnakaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ nisaddhāvakkārakaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ nijjivhānicchārakaṃ nijabbujabbukārakaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ kabaḷāvaggo pañcamo nisurusurukārakaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ niuṭṭhānalehakaṃ bhuñjisamete sakkā. Karaṇīyaṃ nipaṇḍu pānīyathālakaṃ paṭiggahesamete sakkā. Karaṇīyaṃ nissasadhākaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādissamete sakkā. Karaṇīyaṃ nacchattapaṇisaṃ kalyāṇassa dhammaṃ desesamete sakkā. Karaṇīyaṃ nidaṇḍapaṇisaṃ kalyāṇassa dhammaṃ desesamete sakkā. Karaṇīyaṃ dhammaṃ desesamete sakkā. Karaṇīyaṃ niāvudhapaṇisaṃ kalyāṇassa dhammaṃ desesamete sakkā. Karaṇīyaṃ Bhikkhu jātā unapātūkaraṇassa kalyāṇassa dhammadesī samayadesakkā karaṇīyānaṃ uppannarūpassa kalyāṇassa dhammaṃ ñāṇakatassa kalyāṇassa dhammadesī samayadesakkā karaṇīyānaṃ saññānakatassa kalyāṇassa dhammadesī samayadesakkā karaṇīyānaṃ pallatthikāyanissinnassa kalyāṇassa dhammadesī samayadesakkā karaṇīyānaṃ vuṭṭhitasesassa sakkā karaṇīyānaṃ akuṭṭhitasesassa kalyāṇassa dhammadesī samayadesakkā karaṇīyānaṃ samayanissajjatvā āsaneni kalyāṇassa dhammadesī samayadesakkā karaṇīyānaṃ nīce āsane nissajjatvā ucce āsane nissannassa dhammadesī samayadesakkā karaṇīyā dhammadesī samayadesakkā karaṇīyā. Kalyāṇassa dhammadesī samayadesakkā karaṇīyā. Sārassa dhammadesanāparisaṃyuttā anatīto agilāno uccāraṃ viya phasāvaṃ viya harite agilāno uccāraṃ viya phasāvaṃ viya gilānaṃ viya kāre samayadesakkā karaṇīyānaṃ udake agilāno uccāraṃ viya phasāvaṃ viya gilānaṃ viya tayapakanakkā anaṭṭhitā pātugavaggo satamāhaṃ uddhatakā āyasmanto pañcasatatesakkā yadhamme tatthāyasmanto bojjhaṅgikā cattāparisuddhiyā dutiyampi bojjhaṅgikā cattāparisuddhiyā tatiyampi bojjhaṅgikā cattāparisuddhiyā parisuddhitāyasmanto sakkāyā anaṭṭhitā. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇaṃ samādāya tabbo, sati vinayuṭṭhitabbo, amūlaṃ vinayuṭṭhitabbo, paniyyānakaritabbaṃ, ye bhuyyasikā, tassa bhuyyasikā, tena vata rakkhanti. Adhikaraṇaṃ samādātuṃ, tatthāyasmanto bojjhaṅgikā cattāparisuddhiyā, dutiyampi bojjhaṅgikā cattāparisuddhiyā, tatiyampi bojjhaṅgikā cattāparisuddhiyā parisuddhitāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Anaṭṭhitā. Uddhaṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddhaṭṭhā terasa saṅgīti sesā dhammā, uddhaṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddhaṭṭhā tañca nissaggiyā pīṇavuti pācittiyā dhammā, uddhaṭṭhā cattāro paridesanīyā dhammā, uddhaṭṭhā pañcasata tesakkāyā dhammā. Dhammā. Ettakattassa bhagavatā suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ vadamesaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbehi viya vuṭṭhāropi so anaṭṭhitā, bhikkhu pātimokkhaṃ anaṭṭhitaṃ.